Selamat betemu baru bala aaa kaban bala menyadi dalam channel YouTube Sapa Aku. Baka ke sekali tu aaa aku ngari ke blog family kami aaa deka madah ke nama sereta baka ni gaya channel tu mula digaga ari suba lah. Okay. Channel sapa aku tu udah mula digaga ari taun 2018. Aku empu ngaga kira ke bisi dua taun ke udah tang ketegal empai entu landik ngadu ke video enggau bisi penanggul ke bukai nyadi channel tu lalu enda di kemansang ke kami sebuat lah lebih agi baka aku empu ke ngaga channel tu ok baru taun tu aaa kitai aaa meda channel sapa aku tu bisi aaa munyi ke kitai bisi upload aaa mayuh bengkah video ke udah digaga kami sebilik lah lebih agi aaa kami menyanak ok aaa ba channel tu diatu bisi 18 iti video ti udah di upload ok tau dipeda kita aaa dalam channel sapa aku ok aaa enti udah meda aaa anang mega enda aaa nama ku kitai nya subscribe munyi ku orang diatu. Nyadi channel tu aaa ngambika bala subscriber subscriber aaa channel sapa aku YouTube tu aaa nemu nama tuju tauka dikumbai kitai diatu iya nya nama objektif channel tu. Ok aaa channel tu aaa lebih kurang baka blog ku kitai aaa ti blog tu iya aaa mesti cherita pasal pendiau pengidup kitai sehari sehari tauka utai ti dikerindu ke kitai lah. Ok aaa baka channel tu sapa aku tu digaga aku lebih agi aaa aaa mayuh bengkah video ke udah di upload aku pasal pendiau pengidup sapa aku diri sebilik aaa lebih agi kami menyanak. Ok nyadi engka bisi sekeda bisi bala betanya nama tuju channel sapa aku tu dalam YouTube. Ok aaa keterubah aaa ngagai bala subscriber aaa tuju tauka nama kebuah channel tu digaga aku. Ok ke lumur satu iya nya aaa aku ngaga channel tu laban dikena aku bekunsi ke pendiau pengidup ti tau aaa dikunsi ke enggau semua kitai lah. Ok jaku manah enti bisi peda kita bala aaa subscriber tauka sapa ke bisi meda video dalam channel tu aaa iya ke manah aaa diambi ke kitai ke lalau lah. Iya ke positif ko kitai iya ke enti bisi nyema bisi siti dua iya ke enda manah aaa tinggal ke kitai tang aaa enti ulih anak nitih ke iya lah sema bisi lah ok aaa lalu aku aaa ngari ke channel sapa aku enti bisi aaa cherita tauka pendiau pengidup dalam aaa blog tauka nama-nama utai ke udah di upload dalam video tu aaa bisi nentu manah aaa tau meri komen aaa dalam aaa video nya lah ok ngambika dikena channel sapa aku mansang ke channel tu enggau manah lalu mujur. Ok kedua channel tu digaga aku laban dikena aku nama ko kitai nyimpan nyimpan cherita tauka pengawa ti dikerindu ke aaa sapa aku sebilik enggau aaa lebuh maya begulai enggau diri sebilik tauka begulai enggau bala-bala bakih. Ok. Engka udah tu ila bisi ngaga video ke bukai begulai enggau bala bakih. Aaa disimpan ulih disimpan sereta enda lenyau aaa ari nama ko kitai nya aaa ngambi iya nyadi memori lah aaa ulih disimpan kitai dalam channel tu nyadi tau dipeda aaa semua pupu bansa. Ba iya ke nemu jaku Iban tauka enda jadi channel sapa aku tu ila enti maya ngaga vlog tauka ngaga video ke bukai engka bisi ka ngaga baka tu kitai nya aaa bahasa dalam bahasa lah yang ku nama subtitle ka aaa bisi ku meda aaa contoh-contoh ke manah digaga bala youtuber ke bukai aaa engka ila. Kitai nguji ngaga baka nya tang kandang ke diatu laban channel sapa aku baru ka uhh nyingkang lah munyi ko kitai arap ke ila ulih nunda tauka munyi ke nya kati ko kitai nyebut nya ulih nitih ke gaya singkang uhh dunya dalam uhh upload video ke manah. Ok ngambi ke semua ke meda uhh ngambi uhh meda video ke udah di upload nya tadi ngambi ke iya ke positif munyi ku kita tadi uhh ngambi ke lalau ke enda pengidup kitai. Pasal channel tu aku uhh nama ku kitai nya uhh bisi ka meri uhh jaku terima kasih lah ngagai semua bala subscriber ke udah subscribe ok iya ke udah subscribe ulih ngadu ke pendiau pengidup kitai mensia aaa enti iya bisi aaa cerita pasal aaa nama nya pengawa ke manah tauka video pasal aaa menua rampa menua aaa lebih agi baka diatu channel sapa aku mayuh ngaga video-video ke pasal rampa menua siti-siti tang diatu lebih agi ngagai menua Kapit lah enggau endur dini endur sapa aku aaa ada. Okay nya aja ari aku anang enda ingat subscribe channel sapa aku. Bye.